Di hamu amangboru nami. Gabe amang parmusik, marade be hami. Jadi gabe ma jala horas di hamu bona ni suhut nami. Didok natuatua, sada bona hulahula, dua bona siboan, ingkon tong do hita marsisungkunan asa saluhut marsibotoan. Gabe, gabe. Antong di bagasan ombas partingkian on na binahen borhatmuna, borhat tiar mardongan ringgit suara. Na uli na lengket dia ma nian, na sidung boti ma di hamu bona ni suhut nami. Mauliate ma amang parmusik. Sian sada ni roha nami, las roha nami di naung singkop manjalo pasupasu pardongan saripeon ianakhon nami dohot parumaen nami. Tama huhalashon hami di pogu ni alaman on. Alani i amang parmusik nami, asa patorus damang tangiang nami tu Debata. Asa anggiat Debata na mamasumasu jala mangaramoti. Asa anggiat ulaon on saluhutna mardalan di bagasan dame dohot las ni roha. Dilehon Debata tiur ni roha dohot tiur ni pingkiran, lumobi ma tiur ni ari. Asa sahat tu na singkopna ulaon on mardalan di bagasan angka las ni roha. I ma. Unang ma jujur saluhutna hata raja na pasuripat na ro mangulahon ulaon di bagasan sadari on. Asa saluhutna manjalo pasupasu na godang mambahen roha sonang. Alani i hubahen hami ma tangiang muna tu Amanta Debata. Hohom ma jo hita dengan atas ibu boti ma. Iya, hohom ma hita. Na tolu, asa anggiat tongtong mamasumasu i angka sangkap ni roha nami saluhutna mardalan di bagasan angka las ni roha. Alualu damang. Alualu damang ma. Naeng boanon nami ma ianakhon nami dohot parumaen nami mangaliat. Baen ma mangaliat. ulaonta di apala partingkian on, nunga tung marlas ni roha hita. I ma na tamba bilang-bilang di hita pomparan ni ompunta. Jadi sidohonon nami parjolo tu hita di angka pomparan ni ompunta, di angka na marhaha maranggi. Songon i ma dohot di raja ni boru, bere di bere. Ala na rap marlas ni roha do hita di apala partingkian on. I ma di ulaon ni na manjalo pasupasu pardongansaripeon anakta dohot parumaenta sian joro ni Tuhan. Ba las ma rohanta, rap mariaia ma hita di ulaonta di apala partingkian on. Jadi tu anak nami dohot tu parumaen nami, sidohonon nami anggia, bereng ma hinarenta ni angka keluarga on. Marlas ni roha saluhutna mangadopi pesta pamasumasuonmuna. Alani anggia, sidohonon nami tu anak nami dohot parumaen nami, ba ulahon hamuna ma angka na uli na denggan, lumobi ma di angka ruhut ni paradaton, ulahon hamuna ma i mulai on sahat tu tingki ari angka na laho ro. Asa anggiat suan na uli na denggan di tongatonga ni hita pinompar ni ompunta, lumobi ma di ho anakku dohot di parumaenku naung membentuk rumah tangga na imbaru. Alani ma sidohonon nami tu ho anggia, ba ingot ma di angka poda ni angka natuatua naung hea mangkatahon angka poda na uli, poda na denggan tu ho anggia. Ala las ni roha sian hami bapa, ditambai oma. Sada hata hita? Iya. Baik, songon i. Naeng pasahathon angka las ni roha nami ma tu anak nami dohot parumaen nami, pasupasu na sian Tuhan i na hujalo hami, lehonon nami tu anak nami dohot parumaen nami di siala ni i. Ala mardongan musi dohot tortor do. Didok natuatua, tubu do inna duhutduhut di toru ni omaoma, di toru ni simaremeeme. Naeng pasahathon las ni roha nami ma hami tu anak nami dohot parumaen nami, baen hamu ma jo musikna. Sampur marmeme.